ka tuah kho ti lo nain ka lungchung taktak ka lungthin taktak nih hin ka support dih ko. Cucu a si i Vancouver kan um lio zongah khan zei zei dek kha kan tuah kan tuah le meithal cawk ta kan ti pah a zei zei dek kha ti khan kan von tuah tawnmi kha si. Zei pipa cu kan va tuah kho lo nain pastor kan sinak ah va tuah khawh tuk cu kan nei lo nain mi va forh le a zeizei le thla campi timi tuah hin cun ka lung chung ah um peng i amah belte kanmah le kanmah hi kan lungrual lonak te hi ka lung hi a nuam lo ngai tawn. Lungrual ngai i um kho ding um um ding si u selaw cu a nuam deuh ding a si. Atu ah hin Chin miphun kan von ti zong ah hin taktak lo ahcun Chin miphun timi aho hmanh in Chin miphun kan rak um rua lo ka ti. Aho hi dek Chin timi hi Chin holh zong cu um lo i Chin miphun timi aho hmanh cu i sawh i si law nangmah Chin miphun na si ti ding kha kan um lo cu. A cheu cu Hakha, a cheu cu Falam an i ti la le mi kha bantuk khan Matu an ti khan kanmah phun cio kha khan kan dir hna le Chin miphun sinak hi a min tein kan i bunh hna le ramdang kan kal hnu zongah hin Khrihfabu kan dirh zongah atu ah hin hi Vancouver Calgary zongah hin Hakha Khrihfabu kan ti hlei lo. Chin kannih zong cu Calgary Chin Emmanuel Church kan i ti cu Chin kan i ti ve bak ṭhan ṭung le ahohmanh cu Chin ai ti taktak kho ding cu kan um hlei lo le Chin nih hin holh zong kan nei hlei lo le kanmah Lai holh tu kha Chin holh kan ti ko le Chin community lei kan vun kal ciammam cu Kawl holh lawng kha hman a hau cang. Chin holh cu Kawl holh hi maw si ti nawk ti bantuk ai ka ruat tawn i kha bantuk ah khan ka lungre he thei pa ngai tawn i Chin miphun kan vun i ti tikah hin hi pei kan lungrual khawh lonak si hi si hi timi hi holh khat hmang khawh lomi kan si tikah hi te hin te i kan lungrual khawh lonak si timi hi kan lung chungah hin a um peng. Cu tikah cun kan ṭanrual khawh lonak zong kan holh aa khah lo ruangah a si. Khrihfabu zong hi kanmah holh cio in kan dir. Atu ah Calgary bak ah hin a fiang ko. Mah holh cio in Khrihfabu kan dir dih. Tlawmpal tete lawng in kan, kan, kan dir. Ti khan cu a ṭhawn zong in kan ṭhawng kho lo. Kha bantuk kha si i. Hihi zeitin dek nan ruah cio ka thei lo i Chin timi ah hin hi hnu zong kan i funtom peng kho hnga maw ti hi ka ruat i cucu pe ka ruahnak ah hin ka lung chungah hin a um peng i zeiti awk cu ka.